Morning teenager. Galu uyu akutchuka social media ya ku China. Akutchuka fortunately iye ndi police dog koma nozochitika zake. Galu uyu ali ndi chaka ndi hafu ndipo dzina lake ndi Fuzai. Anapasidwa dzina loti Fuzai akuti ndi dzina loti limabweretsa mwayi. Ndi ankati akuti ani acha anampasa dzina amafuna kuti Fuzai akhale wa mwayi. Koma akuti kali kakang'ono anali ndi luso lofufuza zinthu, analochenjeresa ozitsata mpaka na anu ake a Fuzai anakampereka ku polisi kuti galuyo akhoza kuthandizani kwambiri ndochenjeretsa. Ndi apolisi anamtenga Fuzai uja nkupanga decide kuti ampange train akhale police dog. Nde anakhala kumpanga train anamuona kuti akuti dali ndi luso labwino kwambiri mpaka anapanga graduate kusanduka police dog oti ali ndi talent kapena nditi specialty yonunkhiza kufufuza pamene pali mabomba. Amampitisa mmalo otero kuti azikafufuza zinthu kapena kumalo kuti kuli chigulu konera kuti mwina kukhoza khala zina zake zoopsa iyeyo amadziwa kusakatula kufufuza ndi kuzipeza zinthuzo. Komano Fuzai nawonso ali ndi vuto pakali pano ali ndi chaka ndi hafu. Ndi akuti ulendo wina anapeza kuti apita ku ntchito kuti kwa serious akumudalira kunena kuti akagwire ntchito afufuze zinthu. Anapeza kuti Fuzai atatopa anangoyamba kugona basi. Anapeza kuti akugona pa ntchito ndi anamulanga. Chilango chake anamana bonus yake chakudya atamapatsa chakudya cha padera chabwino kwambiri bonus plus matoyi oti aseweretse kwa kanthawi akagwira bwino ntchito. Ndi anamana bonus chifukwa choti anagona pa ntchito. Ndi apeza kuti abwereranso ku ntchito akupitiriza bwinobwino. Apeza kuti apalamulanso anyachula. Anapeza kuti mu April kunalinso kaya ndi festival akupita kukayang'anira kumeneko ndi anthu a polisi plus apolisi agalu ena. Basi no iyeyo basi kungothamanga atamuona mwana wina akudya sausage atanangothamanga kumsomphola sausage icha basi kumapita kuita funa bwinobwino kumeza. Ndi kupalamula kwinanso kunali kumeneko kuti sona Fuzai takupangani train bwinobwino machitidwe yanu inuyo ndinosamalira anthu oti anthu adzakudalirani chomwe mukuberanso zakudya za ana ndi chani eti. Ndi antaniso ampangaso panishi amukalipira kwambiri akuti komanso amulandaso mabonus ena kunena kuti nakasimu yambaso kubaso. Ndi anayo kuti amubwezeresaso mtraining akaphunzireso kuti asamabere anthu zakudya. Moti kupepesa kwake atanamutenga anatengaso masoseji awiri atafufuza ku skulu kwa mwana anaberedwa sausage anapita komweko Fuzai ndi apolisi ache omwe amamusamalira kupita kukabweza ndi kupepesa kunena kuti pepani takudyerani sausage yanu nkuwabwezera. Ndi akuyembekezera akukhulupirira kuti mwina Fuzai akhazikika zobera anthu chakudya ndi kugona pa ntchito zitani zitha. Atchuka kwambiri abeba ku China ako ali ndi following ndithu. Fuzai akuti galu wake type yake ndi corgi koma anthu akumukonda kwa basi wangofuna tikupaseni update ya Fuzai wala sazabeso nkugona pa ntchito zikomo kwambiri.